proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. May isa nga nagasat nga bigat kita tayo amin kakabsat kanigayem. Ito'y manenti programa tayo at nga bigat iti morning devotional. Kaya't awisan da kayo manen kakabsat kanigayem nga makikadwa kada kami nga adalen kendinggen nagiti nga nasasantuan nga sa sauni Apo Diyos. Imito muna ti amin kaya't kuman iti kumablaaw kadagiti madama nga dingdingeg ti radyo daken kastamiten amin nga viewers tayo iti Facebook iti naimbag ken nagasat nga bigat kada tayo amin nakabsat. Kasi iti pa nagrugi na garo dayatan nga kakabsat ken gayem nga rugyanan tayo nga adalen ken basaen dayto nga morning devotional tayo ket awisen da kayo man ti agtamad ti maysa akarara. Managayat nga Dios sa dilangit Apo. Iti Dios nang tibiyag agihaman kami ken ka ket nga bigat. Ken madaydayaw Apo tinagan mo tapod noonay nga sikakat na imbag nga Dios. When Apo iti panagrugimi nga adalen digiti na santon nga saom. Dawaten mi man gadi Apo nga ikan na kami ti sirib. Kan na kami Apo ti panakaawat. Tano kabilang o Diyos kethan mi nga kabailan nga maawatan dagitoy. Dawaten mi ti panakiadda ti Espiritu Santo. May sugtaeng kada kami mangted panakaawat hindi na basain mi ken adalin mi tat nga bigat. Garod Apo siya kadi iti maikadwa kada kami ti panagadal mi bendisyonam ti amin nga dingdingeg. Ket sikamot kadi Apot makisao kadakwada. At dawatin mi tinagan na po Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Maminsan pa'y naimbag, ken nagasat, nga bigat, ken tayo amin kakabsat, ken gagayem. Bago tayo rugyanan kakabsat, dahito nga devotional lit nga bigat. Damagen kayo man pa'y kakabsat, ken gagayem. Apay aya kakabsat na napatiglaunay, nga natibker, iti pundasyon tayo, ken ni Apo Diyos. Kasano tayo kakabsat, nga mapatibker, iti pundasyon tayo, abaen kini Apo Diyos. Anya kakabsat iti may itulong na, anya kakabsat iti malakam tayo, nuda tayo, ket nakapundasyon tayo, kini Apo Diyos. Iso daytoy nga da magkakabsat kini gayem, iti pagtayakan na, iti daytoy nga devotional tayo tat nga bigat. Iti teksto tayo kakabsat ket masarakan, iti libro ti Mateo 7, versikulo 24 ingana 29. Nabasahin tayo dito yung ayatan nga kakabsat kan gagayem. Dito'y masarakan tayo iti may nga pangarig iti may nga tao nga manakam ken may nga tao amaag. Kita mo yung kabsat bago nga isurat wenno bago nga ibaga ni Apo Jesus daytoy sakbay na nga naibaga daytoy nga pangarig. At dan dagiti muna nga insuro ni Apo Jesus nagkadagiti tao babaen kakabsat iti pagarian ti langit.
Isoddan kakabsat dagiti muna nga insursuro ni Apo Jesus. Adya makon ko na nga beatitudes. Ya, masarakan lang jay ti kinapateg tilinteg kakabsat. No kasano tayo nga ayaten dagiti karuba tayo. No kasano tayo kakabsat nga sapulen dagiti kinapateg ti langit. Ket ito'y kakabsat iti Matthew 7 iti maudi nga bersikulo na iti 24 ingga na 29, dito yan kakabsat nga insingit wenno naibaga ni Apo Jesus iti pangarig iti maysa nga manakem nga tao ken maysa nga maag nga tao. Isuman daytoy kakabsat iti sentro na iti pagtutungtungan tayo itata nga bigat. Ket no basahin tayo kakabsat nga rugyanan iti bersikulo 24. Kuna na dito, siya sino man nga rod adumngeg, kadagitoy asaok, ket aramiden na ida, maipadisto ti maysa a tao amanakem. Ti bersikulo 25 kuna na natoy, ket nagtinag ti tudo, ket imay dagiti laylayos, ket nagangin, ket nagdisoranda day di abalay, ket saan anatwang, at tanabangon iti rabaw, iti bato. So datoy kakabsat nga imuna nga nasarita ni Apo Jesus iti maysa nga tao nga manakem. Ket no ituloy tayo ti bersikulo 26. Ket amin a makangngeg kadagitoy asaok ket saan na ida nga aramiden may padisto iti maysa a tao amaag abinangon na ti balay na iti rabaw ti darat. Ket nagtinag ti tudo, ket imay dagiti laylayos, ket nagangin, ket nagdisoranda day di abalay, ket natuwang, ket dakkel ti pannakarbana. No kitain tayo kakabsat anya, dayto nga pangarig. Kitain tayo man, no inyaya iti, nagpadaan, dayto nga dua nga tao kabsat. Umuna, dayto nga tao ket kayat da, nga agpatakder iti maysa nga balay. May kadwa. Daytoy nga dua nga tawo agpada da kakabsat nganya nakapatakder iti maysa a balay. May katlo kakabsat daytoy dua nga tao idinta nakapatakder da iti balay da. Agpada da nga nakapadas iti bagyo ken napigsa nga ang angin. Isu daytoy man ti dallo nga ba nagkakabsat nga nagpadaan daytoy nga dua nga tao. Iti tao nga masirib ken ti tao nga maag. Kitaan tayo man kakabsat iti nagsabalyanda. Umuna kakabsat ket isu daydi nagpatakderanda iti balay. Dayti maysa kabsat nga tao nga isu nga nasirib impatakder na ti balay na iti maysa nga bato. Ket daytoy maysa nga tao nga maag impatakder na ti balay na iti balay na iti darat. Dayti balay ti nasirib nga tao idintaw may ti bagyo kabsat ti makder. Haan nga naan ano? Ngem idin dito nga tao nga maag imay ti bagyo ken napigsa nga angin natuwang narba iti balay na. Ket no kitain tayo ayaten nga kabsat ken gagayem. Kastalaunay nga napatig ditoy. No ayan na iti nagpatakderan ti balay na dagitoy nga duwa. Tadagitoy nga duwa kakabsat nga tattao representana dagiti tao metlaeng nga agdengdengeg agad adal dagiti sa sao ni Apo Dios. Taasino kakabsat dagiti tao nga masireb isuda dagiti dumngeg ken aga ramid. Sino dagiti tao nga maag? Isuda dagiti dumngeg ngem haan nga agaramid. Datayo kakabsat
kas maysa nga sumursurot ken Kristo. Ayan na aya kakabsat, itinakapundasyonan tayo. Kas talaunay nga napateg, nga datayo kuma itinatangken na tebker nga pundasyon ayaten nga kakabsat ken gagayem. Haan man nga literal nga bagyo iti umay ti panagbiag. Tati unos ti panagbiag kakabsat. Ket maamuan nga datayo ket natibker. No idin na dagiti ti unos ti panagbiag dagiti parekot problema sangsangit ken ladladingit ket umay. No nakapundasyon tayo kanya po Diyos kakabsat. Han tayo nga basta-basta nga matuang, hang tayo nga basta-basta nga maawanan tinamnama. Ngem no datayo, kit dagito nga tattao nga maag, nga dumdumngeg, nga maan tayo nga sursuruten ti aramiden ni Apesos, nga narabawhan nga natibker ti pundasyon tayo, basit ti ammo tayo kakabsat kanya gayem. Mabalin nga dagito ilaing nga basit nga parikot, basit nga problema, kit anya, matuwang tayon, marba tayon, maawanan tayon, tinamnama. Isukas may isa nga Kristiyano, nga sumursurot ka ni Apesos, may isa nga dumdumngeg, agad adal, lagi sa sauna, kakabsat kin gagayem. Sapay lakuma, ta nakapatakder ti pundasyon tayo, kakabsat, iti dayta nga bato. Takunaen kakabsat, iti 1 Corinthians, chapter 3, verse 11, for no one can lay a foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ. Dahito nga pangarig kakabsat ket baysa nga adal, ibingbingin na kadagiti nga tattao nga kadwana, jibantay, nagisursuro ni Apesos nga kunana, itatan nga nangyegyo dagiti nga sa saok, ket nutong palen nyo isuda, da kayo dagiti tao nga masirib. No da kayo ket nakadingeg dagiti nga sa saok, ket tinungpal yo isuda, da kayo dagiti tao, nga da nga nakapatakder, iti balay na, iti natibker nga bato. Ngem no da kayo dagiti tao nga nakadingeg, ngem kalpasan na nga dimngeg, ket rumwar lang jibangir nga lapayag yo, da kayo dagiti tao nga maag. Hanyo nga tinungpal, hanyo nga inaramid. Ket mabalin nga iso nga pakarbaan nyo. Wen kakabsat, daytoy, iti mensahe na daytoy nga pangarig. Nga datayo nga makangkangig iti saon niya po Diyos. Ket sapay lakuma. Tatumibtibker ken ipatpatakder tayo nga nalaing. Iti bagbagi tayo, iti amin tayo ken ni Apesos nga isu nga pundasyon tayo. Wen ayaten nga kakabsat ken gayem. Umay ti unos ti panagbiag, umay ti dakkel nga angin na pipigsa nga bagyo, umay dagiti nadadagsen nga problema, nga isu nga mangsubok padasan nga ribaen ti pamatim ken ni Jesus, babaen ken ni Satanas. Ngem kakabsat, no datayo dagiti nasisirib nga tao, dagiti dumdumngeg agar aramid ti sa sursuro ni Apo Jesus. Datayo ket impatakder tayo ti pundasyon tayo ken ni Apo Jesus, kakabsat ken ni gayem haan tayo nga man ano. Malagip ko ti may isa kanta, kunana diay nga a shelter in the time of storm. Wen ayaten nga kakabsat. Ni Apo Diyos, isukuma, ti pakitakderan tayo, iti amin asan ni kwa tayo. Amin, apamati, ken si babagi, nakapatakder kuma nga nalaing, ken ni Apo Diyos. Isukuma ti pundasyon tayo, isukuma ti mangpatpatibker kada tayo. Sapay lakuma, tatanga bigat, may isa tayo nga tattao, ngagbalin nga nasirib, tada tayo, nagiti dumngeg, kalpasan na, datayon, nagiti agaramid, nagiti sursuro ni Apo Jesus. Daytoy kakabsat iti kararag ko. Kati pa naglipas na, awisen kayo manen, na yatin kakabsat ka nagayem. Ngalipasen tayo man daytoy, babaen ti may isa nga kararag.
O Diyos mi, yan nasantuan na sa dilangit. Iti Diyos nga isukuma, iti pundasyon mi Apo dito'y nga lubong. Babaen nagiti insurom kada kami. Babaen nagiti nangeg mi nga naggapo ka ni Apo Jesus. Bueno Diyos, awan sa balik uma, nga pagipundasyonan mi, iti pamati mi ken amin nga sanay ko amin o diket ken kalaeng. Garud apoy dat nga bigat, babaen ti tulong ti Espiritu Santo. Dawaton mi man o Diyos, nga tulungan na kami ngagbalin nga may isang nga nasirib nga tao. Nasirib nga iso nga dumdumngeg ken aramid na giniti santuhan nga sa saong. Tapos tigas tao Diyos no umay man, dagitoy nga parikot ti panagbiag, nga mangsubok Apo ti pamatimiken ka, ket Apo na tibker kami. Ta sika iti pundasyon mi Apo. Sika iti nakaimulaan dagiti saksa kami. Ket haan kami Apo nga magunay. Haan kami nga marba. Ta sika garod iti pundasyon mi. Kastamet den no Dios ikararag ko dagiti kakabsat ken gayem nga madamang agdingdingeg. Tulungan met kadi isuda Apo babaen ti Espiritu Santo. Nga maaramidan mi kadinggen ken aramiden dagitoy nga napatig-unay nga sasaw. Garod o Diyos, sikamanen kadi ti mapadasan mi tat nga bigat, italik mi ti panagbiag mi ken ka, tamin dagitoy daw-dawaten mi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Ita kakabsat, ngaglipas, iti programa tayo tat nga bigat, iti morning devotional. Ket sapel ako ma, tani Apo Diyos isumanen iti mang bendisyon kada tayo. Dahil iti kakabsat, iti programa tayo, siya ni Pastor Jefferson Miran, Apo Makpakadan, naggasat nga bigat kada tayo. Amen. This is your Adventist World Radio.